Zebra cross hanesan meius ida ajuda ema la'o-ain sira hodi ultrapasa. Maibé realidade iha zebra cross barak mak la funsiona, no utilizadór estrada sira balun la utiliza zebra cross. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Pasadeira hanesan sinais tránzitu ne'ebé bele fasilita ema ba nia halo movimentu. Maibé ema balun seidauk hatene utiliza pasadeira ne'e rasik. Liuliu iha kapitál Dili. Maski governu estabelese ona pasadeira, maibé nafatin mosu asidente tráfiku. Ida-ne'e akontese tanba governu menus halo sosializasaun ou komunidade mak la iha konsiénsia. Funsaun husi zebra cross ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre instala iha estrada kapitál Dili ne'e atu fó seguru ba sidadaun sira ne'ebé la'o-ain hodi ultrapasa, nune'e bele prevene asidente tráfiku. Motorista sira ne'ebé utiliza veíkulu sira tenke iha koñesimentu kona-ba funsaun husi zebra cross, tanba bainhira ema la'o-ain sama ona ain iha zebra cross nia leten atu ultrapasa estrada, transporte hotu tenke para, no bainhira ema la'o-ain sira ultrapasa ona, transporte sira foin bele kontinua la'o. Maibé daudaun ne'e ema hotu, liuliu motorista no ema la'o-ain sira, preokupa no sente la seguru bainhira utiliza estrada públiku, tanba maioria instalasaun zebra cross iha estrada públiku ne'ebé instala kapinta iha tinan 10 liubá, barak mak tinta laiha ona no la moos ona, hodi fó risku ba ema nia vida. Aleinde ne'e, iha zebra cross balun maka instala iha estrada kurva sira, no zebra cross sira-ne'e kuaze la instala sinais tránzitu. Maski nune'e, preokupasaun sira-ne'e mós dala ruma sai fali polémika, tanba iha ema la'o-ain balun maka la utiliza zebra cross bainhira ultrapasa iha estrada, maski hamriik besik ho zebra cross. Fatin ne'e, fatin ne'e ema barak halo movimentasaun mai ne'e. Entaun, iha akontese ne'e ladún seguru duni ba ema sira ne'ebé mak halo ultrapasa ba iha sorin. Hanesan ita, maioria menus husi komunikasaun, tanba ida-ne'e mak sira sei ultrapasa husi ida-ne'e. Se karik halo, se iha ne'e, ba haruka netik balu mai fó informasaun, tanba iha barak mak seidauk hatene kona-ba ida-ne'e. Ne'e mak sira bele buka nafatin, ultrapasa nafatin iha dalan sira ne'ebé mak uluk ne'e. Ida-ne'e mós ita bele dehan, liga ba sira-nia estudu, ita bele dehan ida-ne'e la másimu, la 100% seguru. Tanba na realidade hanesan ita dehan, iha akontese ona iha Timor, ita sente ona realidade akontese, ema barak, ema balun mate, ema balun sai vítima iha momentu ultrapasa zebra cross. Maski ita hatene zebra cross ne'e fatin ka dalan ida ne'ebé mak ema la'o-ain sira atu ultrapasa. Mas na realidade akontese, ema la'o-ain sira bele sai vítima fali iha zebra cross ne'ebé sira ultrapasa ba. Entaun ida-ne'e ba DNTT, ba Estadu, karik bele haree uza fali maneira seluk ruma, atu hadi'a fali, halo reabilitasaun fali ba zebra cross sira, liuliu iha kurva sira. Hanesan kurva sira ne'ebé ita atu ultrapasa, kurva sira ne'ebé motór ou kareta tama derrepente, ida-ne'e mós zebra cross iha ne'ebá. Entaun dala barak sira mai ne'e sira sempre tama derrepente. Entaun iha ita-nia hakat ne'e la seguru. Karik ba oin sira husi DNTT, husi parte Estadu, bele haree, bele hadi'a ida-ne'e, bele halo reabilitasaun, atu fó seguru liután ba ema la'o-ain sira-nia vida. Ba Estadu Timor-Leste, ba DNTT, karik bele esforsu hamutuk atu kria, reabilita fali ita-nia zebra cross sira. No importante liu halo sosializasaun ba ita-nia motorizada sira, atu sira bele hatene katak to'o iha zebra cross ne'e fatin ida ne'ebé mak obrigatóriu atu velosidade. La merese atu halai mohu ka atu kondús velosidade be maka'as iha zebra cross refere. Sidade Dili hasoru duni dezafiu tráfiku nian, tanba tuir Autoridade Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál ne'ebé loroloron iha terrenu haree kruzadór sira, liuliu estudante balun seidauk komprende utiliza sinais zebra cross, tanba ne'e ba oin presiza koordenasaun entre DNTT no seguransa Polísia Tránzitu hodi sosializa funsaun ba zebra cross. I observasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu ne'ebé maka loroloron hamriik iha loron ne'e. ita observa kuaze, ita bele dehan 20 ou 30% maka ema iha konsiénsia sidadaun sira, hahú hosi labarik sira, alin sekundáriu, alin estudante sira, ba to'o ba iha sidadaun baibain. Iha por volta 20, 30% maka iha konsiénsia. Mas kuaze ke 70% ne'e, barak maka la utiliza zebra cross. Agora, hamosu pergunta sira, problema tanba saida? Ita hotu hatene katak Timor ne'e dala ruma toos uitoan, dala ruma nia hakarak atu lalais, hakat ba nia estrada sorin lalais, ou ba edifísius, ba eskola ne'e. Iha asidente ida akontese iha Elemloi ne'ebá, iha Punamburas nia oin ne'e. Ne'e ita-nia alin vítima ida, alin vítima Zelma ne'e. Ne'e transporte xoke iha zebra cross. Tanba ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Dala ruma ita utiliza zebra cross ne'e di'ak. Maibé ema lori be transporte dala ruma nia komportamentu la di'ak. Ita hotu haree katak zebra cross balun iha kurva, derrepente zebra cross ne'e iha. Zebra cross balun la merese atu tau zebra cross, ita tau. Tanba ne'e maka kestoens téknikas sira hanesan ne'e, kompañia sira bele mai koordena ho Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Polísia Tránzitu, atu bele hatene, ita sempre halo sosializasaun ba iha eskola sira-ne'e, hahú hosi eskola primária to'o ba iha universitária. I zebra cross mós sai mós be tópiku importante iha ami-nia sosializasaun. Agora, buat hotu ita halo ona, mas akontese nafatin. Entaun, presiza ita hotu nia kontribuisaun. Ema hotu, hahú hosi uma laran, mai to'o ba iha públiku, ema hotu nia komportamentu, ema hotu nia konsiénsia. Agora, ita espera katak karik maka kompañia sé de'it mak manán, atu bele koordena ho Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Polísia Tránzitu, kualkér atividades, sinais ne'ebé maka instala iha via públika, ita sempre koordena. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre rekoñese zebra cross ne'ebé instala iha kapitál Dili la iha koordenasaun di'ak. Nune'e planu DNTT iha fulan oin rezolve ba markasaun zebra cross sira, no mós sei halo sosializasaun ba komunidade sira kona-ba utiliza zebra cross ho di'ak. Zebra cross iha kapitál Dili daudaun ne'e iha 418 zebras ne'ebé mak iha kapitál Dili, maibé ita haree katak iha alargamentu estrada balu ne'ebé mak sei la'o hela, ita seidauk bele pinta fila fali. Daudaun ne'e ita haree duni katak zebra cross ne'e balu iha loos kurva ne'e, ha'u fó ezemplu de'it mak iha Pateo ninian, ne'ebé mak iha kedas kurva, ne'ebé mak fó risku ba ema la'o ain ne'ebé mak atu ultrapasa ne'e. Tanba iha ne'ebá iha edifísiu Pateo ninian ne'ebé mak taka netik tiha, entaun iha ne'ebá bele, iha ne'ebá risku ba iha asidente. Entaun daudaun ne'e, atu pinta foun fila fali, DNTT presiza identifika fila fali zebra sira ne'ebé mak atu pinta foun fila fali. Ami hala'o hela, ami identifika hela, bainhira atu pinta fila fali, la tau ona iha fatin sira ne'ebé mak ita haree katak risku, maibé ita tenke aloka fila fali ba oin fila fali atu nune'e labele hamosu asidente tráfiku iha área ne'e. Zebra sira iha nafatin ida-ne'e, ha'u-nia obrigatoriamente ita hotu-hotu tenke hakur iha sinál ne'ebé mak tau tiha ona. Daudaun ne'e, ami mós iha hanoin atu iha fulan, antes de atu tama Agostu, ami sei halo sosializasaun. Sinais sonorus ita iha lima, ida mak ita daudaun ne'e ita monta hela iha Alola Foundation nia oin, iha ne'e, ida mak iha Obrigadu Barak, ida fali mak iha MSS nia oin, ida iha Palásiu Governu rasik, no ida iha Landmark nia oin. Obstákulu boot seluk maka falta koordenasaun ne'ebé adekuadu husi entidade sira, nune'e ema la'o ain no motorista sira la iha koñesimentu di'ak atu utiliza zebra cross sira hodi hamosu asidente tráfiku. Mekanizmu sira ne'ebé maka governu prevee tiha ona, hanesan prevee tiha ona, fatin ida-ne'e kuandu korta ninia be zebra cross maka ne'e. Seluk fali, la iha mós hanesan konstrusaun sira ne'ebé maka ponte ba zebra, ponte hanesan ema bele korta ne'e. Ita la iha. Se sidade sira hanesan sidade boot sira, se Dili ne'e sidade boot, kapitál nasaun. Entaun presiza iha ponte para ema korta husi leten, la presiza husi okos de'it. Ne'e hanesan be iha ka lae fatin sira ne'ebé maka dehan katak zebra cross maka ne'e ema tenke liu. Iha ka lae sosializasaun sira entre ministériu ligadu sira, Ministériu Edukasaun, Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Juventude e Desportu, ho Ministériu Interiór, ho Ministériu Transporte, Komunikasaun. Iha ka lae koordenasaun kona-ba sosializasaun utiliza dalan públiku ne'e, iha ka lae? Durante ne'e la iha. Entaun dala ruma ita kondena dehan oke, povu maka la hatene. Povu la'ós sira la hatene ne'e, sira ne'e la'ós sira-nia kulpa. Maibé Estadu tenke kria mekanizmu ba. Durante ne'e Estadu, governu sempre haree asuntu sira boot, buat sira ne'ebé ki'ikoan ne'ebé maka fó risku ba komunidade ne'ebé maka utiliza dalan ne'e. Sira la halo ida. Tanba sá mak tenke tau iha kruzamentu mate? Entaun, Fundasaun Mahenu husu para governu presiza haree fila fali, halo fali revizaun fila fali, oinsá bele útil ka lae para ema sira ne'ebé maka kondús kareta ne'e mós sira sente seguru. Nune'e mós sira ne'ebé maka utiliza dalan ne'ebé maka la'o ain ne'e mós seguru. Ne'ebé ema hotu-hotu ne'ebé maka utiliza dalan ne'e sente seguru bainhira sira uza dalan. Ba futuru, instituisaun sira hanesan Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Polísia Tránzitu, Seguransa Rodoviária Nasionál no Ministériu Edukasaun presiza halo sosializasaun kona-ba funsaun zebra cross ba sosiedade sira, oinsá atu utiliza zebra cross no semáforu ho seguru, tanba sinais sira-ne'e nu'udar sinál ida ne'ebé prevene asidente tráfiku. Tanba motorista barak la iha treinamentu adekuadu ka konsiénsia kona-ba prátika kondusaun ne'ebé seguru, aumenta hahalok sira ne'ebé hamosu engarrafamentu no asidente sira. Tanba ne'e, atu rezolve problema tránzitu iha Dili nian, presiza abordajen ida ne'ebé integradu, inklui investimentu infraestrutura, hadi'a transporte públiku, kampaña sensibilizasaun no reabilita zebra cross no sinál sira. Tuir dadus husi Diresaun Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária, rejista ba asidente tráfiku iha fulan Janeiru to'o fulan Juñu tinan 2025, hamutuk 562, no husi númeru ne'e, ema 40 mak lakon vida, 86 kanek todan, no 436 kanek kmaan. Problema sira-ne'e hotu, hein katak governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, sei servisu hamutuk ho Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, PNTL, presiza halo sosializasaun ba sosiedade sira atu bele komprende no respeita sinais tránzitu ne'e rasik. Ekipa kobertura,